Grazie per il follow Io voglio fare una cosa fatta bene Ho bisogno di informazioni Non mi frega niente che ho la tua testa Gira per terra dalla mozzata Ma chiedimi direttamente le informazioni Se io ce le ho te le do Ma non c'è bisogno di spararmi in una gamba Si inizia una cosa Lavori E mi ha lavorato metanfetamina E mi ti risponde seriamente Io ti dico che non ho lavorato metanfetamina E vedi ah che devi dire mocia Tu non hai lavorato metanfetamina Quindi tu eri lì Bendato non sapvi cosa facevi e lavoravi Ma non so neanche come cazzo ci sono arrivato Rispondo sinceramente Il privè La macchina Poi che ha fatto Dimmi dimmi Poi continua Poi che cosa ha fatto Continua La macchina con la ragazza Con il mozzarella Giusto Questo manoletto Che ha fatto Quelle pistole chi le ha presi Chi le ha comprato quelle pistole Chi le ha investiti Chi Chi è il capo tramite Non lo so Non lo so Sono io Stronzo Perché l'hai sparato Pezzo di merda Prego Facciamo che il viziatino Che nessuno ha perso Su sorella Io semplicemente ho detto Che del tu l'ho detto Sorella Non una gente di polizia Ok E' ben differente La dichiaria di arresto Le ha diritto di amare in silenzio Qualsiasi cosa dirà Potrà essere soltata Con il cliente di buonare Ha diritto un avvocato Durante l'interrogatore Se non può mettersi Ho il traggio Perfetto Anche il traggio Bellissimo Perfetto Se non può mettersi Un avvocato Ah sì Vedi anche un traggio Dai su A presto Non hai capito Ora come ti finisce Tu forse non è Tu forse Allora Allora Spilughino Io non ho insottato Sorella Io ho detto Che del tu l'ho detto Sorella Non ha una gente di polizia Guarda come sta Buonasera Oh belli Ma anche io posso Fare l'imitazione Oggiul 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 Stai ridendo Oggiul Adesso Sol chip Ede Oggiul Che bel pesce Che teniamo Che bel pesce Che teniamo Cosa Non puoi Ah Sol chip Quella è uguale A quello che ha fatto Wolf Andrea Aia Vabbè Aia Si sta eliminato Giulla Si sta eliminato Ma che lei Si sta eliminato Che sol chip Ma non stavo ridendo Ho detto Che sol chip Hai capito o no Io sono il capo Della gang Il capo dei tori Tu non sei nessuno Porco di dio Tu sei un cazzo Di dipendente Hai capito o no Oppure ti squaglio Nell'agino Porca madonna Hai capito o no Ti faccio sbagliare Non puoi Non puoi Non puoi Ma che stai facendo Oh lui mi ha sparato Mi ha sparato questo Dai ma che stai fa Dai ma sei un pezzo di merda Sei Sei un pezzo di merda Porca madonna Sei un pezzo di merda Volete bene Volete bene Questa cazzo di gang Porco di dio È tutto vostro Porca madonna Chiedo il perma Falliti del cazzo Vieni mi che ti arresto io Vieni Aspetta Troppo monagine Troppo monagine Aspetta Oh Aspetta che ti arresto Piano piano Per il costrider Per il costrider Basta litigare Basta Complimenti Smettete di litigare Non ti litiga Non ti litiga Te la sei sudata Ce sta ma Rispondo Per il costrider Ma perché state litigando Bravi Perché Mi ha detto Non mi dovevo Nostra intenzione Creare danno E danni Non era nostra intenzione Ok Ma Porca puttana Sì Bravi Sei in giamba pure Senti Polizia Ne ho piano 1029 Ma come 1029 Ma è un 10 Ma Questo mi ferma Per l'auto bella Mi è venuta Non è mia Io volevo dire Spawnata Poi ho detto Ma che cazzo sto a fa Sto a fa Un cretino Sto a fa No Cazzo amico Telefono Gianni Gianni Veloce Gianni Gianni E' due E' due Fatti uno Fatti due Fatti due Fatti due Ho visto E' data nella stanzina a destra Fate Fallo pushare Fallo pushare Gioca tempo Gioca tempo Carlo Fallo pushare Lui è lì Quella lì Quella lì Quella lì Quella lì È una stanza chiusa Non può andare da nessuna parte O esce o esce Con le mani quando volete Con le mani quando volete Zitto Carlo Esci fuori Sì Esci fuori Sono fatto Correndo Fatto Porca madonna Parca troia Che cazzo Che cazzo Ma che cazzo Ha sparato questo E' mazzinio Questo è matto La vicenda con questi due Carca troia Ok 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 Ti dico tutta La verità La verità E uno è fuori La verità La verità La verità La verità Sì La verità Perché siete qui R.P. col morto Mi sta perquisire L'altra volta Regà L'altra volta Mi sta perquisire A scappare Checco E' scappato Checco E' scappato Checco Niente Dove E' scappato Dove è andato E' scappato Checco E' qua Ma vi faccio Mette prima Tutto è un bel regalino Ho capito Ma se la fazione Apri la porta Ho capito Ma se la fazione E' di E' dei zona Che cazzo c'entra Cioè abusare D'esta cosa Non è Non è carina Mille euro Fatemi di voi Quello che sono Venite qua A casa mia Basta Ho spaccato Balletto per ringraziarvi Preghiamo Ci non fate le mani Non prega domani Prega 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 No, regà, non vado sul tetto, troppo scoperto Ultimamente in città sta creando un casino di caos Tre uomini fuori, appostati sul 94, grazie Grazie